Уызӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ма бон нӕ равдысты. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕу фӕнд кӕнынц исбонады хъалонӕй 10 азы ӕмгъуыдмӕ суӕгъд кӕнын. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой парламенты ӕмбырды, радзурдзыстӕм. Абон мӕнӕ ам сӕ кӕстӕртӕ исы сабитӕ иннӕ фарсмӕ. Уыдон, цалынмӕ сысырд лӕууа, уӕдмӕ Родикы дӕр ӕмӕ Ирыстоны хъайтарты дӕр хъуыды кӕнджысты. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады дӕнцӕг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддон Хуыгаты Радиславӕн Хуссар Ирыстоны байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Цӕгат Ирыстоны исынц киноныв зӕронд лӕджы тыххӕй йӕ режиссер Таматы Асан. Нывы хъуыды раджы фӕзынд, фӕлӕ йӕ рауадзын къухы нырма нырыфты. Бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Сергей Меняйло Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников ныхас кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ энергетикӕйы куыстуӕтты райрӕзты программӕйыл. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстон бахауд ӕртӕ фӕлварӕн субъектты хыгъдмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй регион фӕвӕййы донӕй ӕфсадӕг куыстуӕтты исбонад иу кӕнын. Абоны бонмӕ дондӕттӕн объекттӕн баиу кодтой сӕ 94%, донуадзӕн куыстуӕттӕн сӕ 93%, хъармдӕттӕн объекттӕ та ӕххӕст сты 92% онг. Уыцы иу рӕстӕг архайд цӕуы цӕрӕн пунктты дӕр, ивынц инженерон хызтӕ, бирӕ сты доны фарста аиуварсгӕнинаг кӕм уыд, уым дӕр куыст цӕуы. Мӕскуыйы ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты паддзахадон институты цӕуы Цӕгат Ирыстоны къуыри. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕй иу студентты зонгӕ кӕндзӕн нӕ республикӕимӕ. Ацы хъуыддагӕн ис стыр нысаниуӕг. Равдыстам дзы нӕ ӕгъдӕуттӕ, сарӕзтам дзы дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, Цӕгат Ирыстонӕй фӕхуыдтам кадджын минӕвӕртты. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ университетимӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ ӕрвылаз рӕзынц. Ууыл дзурӕг та сты ӕмгуыстады бадзырдтӕ ӕмӕ иумӕйаг проектты ӕххӕсткӕнынад. Сергей Меняйло бузныг загъта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Анатолий Таркуновӕн, уыимӕ студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн ӕнтыстджын куысты фӕдыл. Фӕнысан кодта алайнаг ӕхсӕнады минӕвӕртты архайд, уыдон алкӕддӕр иннӕ регионты хсӕн бӕрзонддӕр кӕнынц Цӕгат Ирыстоны кад. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕу фӕнд кӕнынц исбонады хъалонӕй 10 азы ӕмгъуыдмӕ суӕгъд кӕнын. Ныхас цӕуы транспортон инфраструктурӕйы объекттыл, 2010 азы эксплуатаци кӕй радтой, уыдоныл. Парламенты депутаттӕ фыццаг ӕркасты сразы сты республикон закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссынимӕ. Дзуапдӕттӕг комитетты сӕрдар Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы льготтӕ хъӕугӕ у граждайнаг авиацийы райрӕзтӕн. 2025-ӕй 2035 азмӕ аэропорты хъалонты бӕрцыл бафтдзӕн 289 милуан сомы. Кроме того, начинается реконструкция старого аэровокзального комплекса аэропорта, куда переносят международный терминал и второй этап реконструкции нового терминала, это третья горка. Общий объем инвестиций аэропорта составит 4,8 миллионов, миллиардов рублей. Афӕдзы фыццаг ӕрдӕгӕн республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ систы 24 миллиард 913 милуан сомы, хӕрдзтӕ 1 миллиард 631 милуаны фылдӕр. Фыццаджыдӕр баххӕст кодтой социалон-культурон къабазы размӕ хӕстӕ, уый у 16 миллиард сомӕй фылдӕр. В приоритетном порядке исполнились обязательства перед населением в части предоставления законодательно установленных социальных выплат, пособий, обеспечения качественными услугами соцсферы. На эти цели направлено 2 миллиарда 339 миллионов рублей. На оплату труда работников всех категорий бюджетной сферы направлено 4 миллиарда 829 миллионов рублей. Фонду обязательного медстрахования в установленном порядке на обязательное медстрахование неработающих граждан перечислено 2 миллиарда 327 миллионов рублей. Иумӕрдӕг миллиард сомы фӕфылдӕр республикӕйы экономикӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады фӕрцы. Уый кредитон гарантиты фонды куысты руаджы. Фӕстаг аст мӕймӕ ведомство амалхъом адӕмимӕ бафыста 75 бадзырды ӕмткӕй 654 милуан сом аргъӕн. Фарон ӕмгуыстады сыфтӕ уыдысты 190. Алыхуызон куыстуӕтты фӕрцы та райстой 2 миллиарды 100 милуан сомы. Основная миссия Фонда кредитных гарантий – это повышение доступа субъектов МСП к кредитным и иным финансовым ресурсам. В чем заключается наша поддержка? При нехватке залогового обеспечения до 70% от необходимого залога мы в виде своего поручительства предоставляем банкам-партнерам. В настоящий момент банками-партнерами на территории республики являются все кредитующие банки, кредитующие малый бизнес. Более того, у нас заключено соглашение с Федеральным банком поддержки малого и среднего предпринимательства, это МСП банк, где также мы свои поручительства предоставляем. Гарантион ӕххуыс фонд бакӕны чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадмӕ фӕкӕсыны фӕдыл национ проектмӕ гӕсгӕ. Фӕстаг дыууын цыппар мӕймӕ финансты бӕрц уыд 400 милуан соммӕ ввахс. Ацы аз ӕххуысы чи ис, уыдоны 30% кӕнынц хъӕууон хӕдзарадон куыст, 34% базарадон, 10% промышленносты. Максимально упростили мы процедуру подачи заявки, то есть для нас не нужно формировать специальный пакет документов. При структурировании сделки в банке, когда предприниматель только находится на этапе консультации и расчета своей долговой нагрузки, ему просто необходимо заявить о том, что он намеревается воспользоваться услугами фонда кредитных гарантий. После принятия положительного решения банком, они формируют пакет документов для нас и сами его направляют в наш адрес. Цыппӕрӕм октябры Екатеринбургы райдайдзӕн ӕппӕтадӕмон арӕзтадон конкурс. Цӕгат Ирыстонӕй дзы уыдзӕн ӕртӕ архайӕджы. Уыдон ныридӕгӕн систы профессионалон цӕттӕдзинады регионалон чемпионатты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ӕмӕ ныр сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл. Чемпионаты сӕйраг нысан кадрты резерв сӕмбырд кӕнын, хуыздӕр специалисттӕн аргъ скӕнын, арӕзтадон дӕсныйӕдты кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Атараты Георгий фӕсивӕды фӕндараст кӕнгӕ фӕнысан кодта, ӕрыгон адӕм ӕнӕмӕнг ӕнтыстджынӕй кӕй сыздӕхдзысты ӕмӕ республикӕйы ном бӕрзонд кӕй сисдзысты, уый. В этом году в апреле я участвовал в Владикавказе в техникум строительном. Проходил также конкурс строймастера и номинацию «Лучший гипсокартонщик», так скажем, мастер обширных конструкций. Выиграл из шести участников, выиграл первое место. На сегодняшний момент я верю в свои силы. Я думаю, что я уверен в том, что я заберу первое место. Встретился с ребятами, которые представят нашу республику. Настрой у ребят серьезный. Надеюсь, что мы их будем встречать с первыми местами. Чи хъуыды кодта, ӕмӕ нӕ сабыр дуджы цӕргӕтӕ райдайдзыстӕм ног хъӕбатырты кой кӕнын. Нӕ гыццыл Ирыстонӕй рацӕуӕг Хуыгаты Радиславы хъайтардзинад айхъуыст дунейыл. Уый йӕ цард радта йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ адӕмы сабырдзинадыл. Рӕстдзинады сӕрыл хӕцгӕ стыр аргъ скодта йӕ фыдыбӕстӕйӕн. Йӕ риуы бынмӕ та алкӕддӕр дардта Ирыстоны тырыса. Йӕ ном ын сӕнусон кӕныны нысанимӕ ацы бонты Къуайсайы байгом кодтой патриоты бронза монумент. Кадджын мадзал сбастой горӕты бонимӕ. Хуссар Ирыстонӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Открывается памятник. Ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр йӕ къухты та ӕрмӕст ирон тырыса ӕмӕ ӕнӕ нӕмгуытӕй хӕцӕнгарз. Афтӕмӕй ӕрыгонӕй йӕ цард адӕмы сабырдзинадыл радта Хуыгаты Радислав. Фондз метры бӕрзӕндӕн бронзӕ монумент ӕвӕрд ӕрцыд Къуыдаргомы алӕмӕты хӕхты бынмӕ, Къуайсайы, хӕстоны чысыл фыдыбӕстӕйы. 2012 дыккӕгӕм азы Хуыгаты Радиславыл ӕмӕ иннӕ ӕфсӕддонтыл знаг хинӕй рацыд. Ныхмӕлӕуды рӕстӕг йӕ дыууӕ хӕлары уӕззау цӕф фесты. Радислав сын йӕхӕдӕг бакодта фыццаг медицинон ӕххуыс. Знаг хӕстӕг кӕй у, уый ӕмбӕрста. Йӕ хӕстон ӕмбӕлтты цард бахъахъхъӕнынӕн йӕхи раппӕрста знаджы рдӕм, йӕ къухты бӕрзонд систа ӕппыныдзух, йӕ зӕрдӕйы бын цы ирон тырыса дардта, уый. Не мзӕххон цы лӕгдзинад равдыста, уый тыххӕй базыдта ӕппӕт дуне дӕр. Йӕхи историйӕ ныффыста. Абон мӕнӕ ам сӕ кӕстӕртӕ исы сабитӕй нӕ фарсмӕ. Уыдон, цалынмӕ сысырд лӕууа, уӕдмӕ Родикы дӕр ӕмӕ Ирыстоны хъайтарты дӕр хъуыды кӕнджысты. Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, патриотизм ӕмӕ лӕгдзинад ацы миниуджытӕ лӕппуйӕн зонгӕ уыдысты сабийӕ фӕстӕмӕ. Алкӕддӕр хицӕн кодта йӕ сӕрӕндзинадӕй, йӕ зӕрдӕ йын стыр фӕд ныууагътой 2008 азы цаутӕ. Уыдон ын фӕхъӕддых кодтой йӕ миддуне, хистӕрӕн коммӕгӕс, кӕстӕрӕн хорз хӕлар, ахӕмӕй зыдтой Радиславы. Йӕ фыд Вадимы мысинӕгтӕм гӕсгӕ Радислав бирӕ уарзта цуаны цӕуын, уый та уымӕн ӕмӕ-иу ын уӕд фадат уыд хӕцӕнгарзӕй архайын. Восьмой годы хӕст кодиаттӕн уе стӕлӕг мӕ спецназмӕ башадис, остальные хӕст кодтар. Бен патриот ронтъамат кодтам ембӕлтимӕ, дменисӕгтимӕ, уырдыгон йӕ бабушка, дедушка уырдыгон ис. Афтӕмӕй исти ӕфсады хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕ. Ӕз хохыл слӕууыди, ахуыр кодтон хистӕртӕм, хъус хистӕртӕм, цӕмӕй дын сомбон дӕхи дӕр уырзой. Мӕ ныхас, мӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, уӕвтӕ хистӕр шури йӕ сӕр къул кодта, кӕстӕртӕн та амыдта зонд. Хуыгаты бинонтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ куы ралыгъдысты, уӕд Радислав нырма скъоладзау уыд. 2007 азы йӕм фӕсидтысты ӕфсадмӕ. Фӕстӕдӕр службӕ кодта Грознайы, уыд командӕгӕнӕг. Хуссар Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ куы сыздӕхт, уӕд та йӕ службӕ адарддӕр кодта Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы. Уырдыгӕй йӕ арвыстой Ростовмӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайдта фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Ӕмбӕлтты сафӕн, куы нал вӕййы раздахӕн, Уыцы хъӕлдзӕг бонтӕн, куы хъуысти дӕ худдӕлӕн. Ацы зарӕг Лалыты Альберт ныффыста йӕ хорз ӕмбалыл, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕххыл иузӕрдион, баххуыс кӕн алкӕддӕр цӕттӕ, хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕстуд адӕймаг. Афтӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой йӕ хӕстӕг адӕм. Радислав ӕцӕг хӕлар сси ӕфсӕддонтӕн дӕр. Тохы быдыр дӕр сӕ иу ӕнкъард кӕнын нӕ уагъта, йӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕй сӕ иу ныфс бауагъта. Радиславимӕ бастдзинад куы фесӕфт, уый Лалыты Альберт хорз хъуыды кӕны. Уыцы дзорӕг ныхасагурын дӕр ма нӕ хъуыдис. Ӕз никуы ахъуыды кодтон уый размӕ дӕр фыстон зарджытӕ, фӕлӕ уыдысты фылдӕр хъӕлдзӕг зарджытӕ. Мӕ никуы ахъуыды кодтой, махӕн уӕззау зарӕг ме мбалыл ныффысджынӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы ӕвӕццӕгӕн цыдӕриддӕр мӕн афтӕ зӕгъинаг мын уыдис, стӕй иттӕг рыст уыдис, уыдон зарӕгы мидӕг рахастон. Владиславы сгуыхтдзинад ӕрбангом кодта Хуссар Ирыстоны цӕрджыты. Кадджын мадзалмӕ сӕмбӕлдысты сӕдӕгай адӕм. Архайӕм, амӕй мыггаг дӕр загътой Хуыгаты мыггаг. Архайӕм хъайтары ном раттыныл. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд кӕйӕнгты хӕссӕм нӕ тых, нӕ хъару кӕйӕнгты у, ӕви саразӕм, ма уыцы хабар сӕххӕст кӕнӕм. Хъӕуы, не то что хъӕуы, фӕлӕ уый аккаг у уыцы ӕнтыстдзинад лӕппуйӕн йӕхи снывонд кодта. Йӕ ныхӕстӕ нчон сты, фӕлӕ йӕ аразын тынг зын у. Ӕз ӕй мӕхуыдтӕг рацыдтӕн уыцы хабар ӕмӕ йӕ зонын. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд батыхсӕм мӕ сӕрыл. Хъайтарӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой скъоладзау Хуыгаты Аннӕйы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Иу бон нӕм скъолайы радтой сочинени ныффыссон герой, нашего, герой нашего времени темӕ. Мӕ хъуыды кодтон, цы ныффыстон. Уыцы бон папа нӕм ӕрбацыди хӕдзармӕ ӕмӕ мын загъта, Украинӕйы амардис нӕ фамилия Цхугаев Радик. Мӕ уӕд ахъуыды кодтон, Радикы тыххӕй ныффыссон. Уже мне не ӕрцыдысты ӕмӕ йын памятник саразӕм. Нывтӕ кӕнын байдыдта, постоянно имеет кодта, исты саразӕм ын, ис тӕригъӕд у йӕ ном афтӕмӕй куыд ферох Сте скульптормӕ бацыдысты ӕмӕ скульптор цалдӕр эскиз фенын кодта ӕмӕ just йӕхӕдӕг мӕнӕй кӕсы уый равзӕрст. Аннаджы йӕхӕдӕг ашы поэт эскиз равзӕрст. Мӕ байдыдтам аразын. Хъуыдыйы вварс рахӕцыдысты горӕты цӕрджытӕ иууылдӕр. Сӕ курдиатимӕ Хуыгаты мыггаджы минӕвӕрттӕ фӕсидтысты зындгонд скульптор, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Хайты Ибрагиммӕ. Куыст ӕнцон нӕ уыд, зӕгъы специалист. Монументыл архайдта афӕдзы бӕрц. Хуыгаты Радислав йӕ хъайтардзинадӕй йӕ ном ӕнустӕм бафыста историйы. Хуыгаты Радиславӕн йӕ цард аскъуыд 33 аздзыдӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыд ӕфсӕддон намысы майданӕй, мидхъуыддӕгты министрады ӕнтыстджын службӕйы фӕдыл риуылдаргӕ нысанӕй, Уӕрӕсейы лӕгдзинады орденӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Ӕхсӕнадӕй фӕиппӕрд уӕвын, цӕмӕй йын йӕ хуыздӕр минӕварыл ӕнхъӕлцы бынаты нӕ уыдтӕ, уым сӕмбӕлай. Цӕгат Ирыстоны исынц киноныв «Зӕронд лӕджы тыххӕй» нывы режиссер Таматы Асан. Кинойы хъуыды раджы фӕзынд, фӕлӕ йӕ рауадзын къухы нырма нырыфты. Курдиатджын адӕмы командӕ рамбылдта культурон хъӕппӕристы президентон фонды грант. Киноуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг сюжет, аив декорацитӕ ӕмӕ алӕмӕты пейзажтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Кинонывы иунӕг архайӕг зӕронд Гаппо нырыккон царды авналӕнтӕ йӕм зынды дӕр не сты. Разы нӕу ног технологитимӕ дӕр. Сӕйраг хъайтар йӕ уарзон куыстӕй фӕхауд ӕмӕ ӕцӕгдзинадӕй фӕиуварс, бавдӕлд ӕмӕ Дыгургомы рохуаты цы хъӕу баззад, уырдӕм цӕрынмӕ ацыд. Роль ахъазыд Хъӕцмӕзты Лазарь. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы форматыл ахуыр нӕу. Кадры ӕнӕ ӕмхъазӕгӕй фыццаг хатт архайы. Я жалел о нем еще до того, как переехал. Но я не мог поступить иначе. Я не хотел работать только ради денег. Меня угнетала мысль, что я не смогу заниматься своим делом. Кӕд дуне фӕиуварс, уӕддӕр йӕ бӕллиццыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Йӕ цардӕй ӕхцондзинад хӕссы ӕрмӕст астрономи. Ӕппынӕдзух иртасы космос ӕмӕ стъалытӕ. Йӕ архайд кӕимӕ адих кӕна, ахӕм ӕмдугоны агуры, фӕлӕ нырыккон фӕлтӕрӕн ӕндӕр хӕзнатӕ ис. Иу хатт зӕронд лӕг цӕугӕдоны ссардта роботы саст, сцалцӕг ӕй кодта ӕмӕ йын ныр фӕзынд ӕцӕг хӕлар. Я думаю, зрителю будет интересно, потому что это, не, это судьба человека. Это судьба человека, который, ну, который все понимает. У человека есть душа, он уединился ради своей цели. Это человек, который к чему-то стремится. У него глаза другие. Кинонывы хъуыды фӕзынд Таматы Асаммӕ, фӕлӕ проект царды рауадзын къухы не фтыд. Феххуыс ын ис конкурсы архайд, рамбылдта грант культурон хъӕппӕристы президентон фондӕй. Уӕд райдыдта бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын, йӕ фарсмӕ сӕмбырд кодта чысыл, фӕлӕ тыхджын командӕ. Сфӕлдыстадон къорды алы архайӕг дӕр ныртӕккӕ цӕры ацы проектӕй. Мы хотим показать этим фильмом то, что искусственный интеллект, вопреки нынешнему искусственный интеллект, вопреки тому, о чем сейчас говорят, может, должен не упрощать жизнь людей, а наоборот повышать планку того, к чему люди стремятся. То есть, наоборот, мечты людей должны становиться выше с приходом искусственного интеллекта, а не упрощаться. Уӕлдай ӕргом здахынц лыстӕгдзинӕдтӕм. Командӕ бынатмӕ сӕмбӕлы рагагъоммӕ. Реквизиттӕ хъуамӕ ӕвдисой дӕрддзӕф хъӕуы цард ӕмӕ йӕ сӕйраг хъайтары миддуне. Йӕ хӕдзар ын уӕлдай бӕстонӕй ӕвзӕрстой. Арӕзтадыл 400 азӕй фылдӕр цӕуы. Йӕ рацарӕзтӕн бахъуыд бирӕ тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕг. Мы командой примерно из 6-7 человек приехали сюда, начали подготовку. Это зачистка всего абсолютно, всю траву убирали, заборы делали. Примерно, ну, я думаю, на фоне видно то, что мы тут проделали немалую работу. Плюс наверху там еще очень много. Мы красили окна, стены какие-то куски, мы красили полы. В общем, очень много было работы. Разӕй нырма бирӕ куыст ис, киноныв исдзысты республикӕйы алы районты. Ацы ныв Таматы Асанӕн у йӕ фыццаг егъау куыст. Ныридӕгӕн ма архайы ног проекты сценарийыл дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕрыгон курдиатджын командӕйы базондзысты Цӕгат Ирыстонӕй дарддӕр дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нывгӕнджытӕ сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Ӕвдыст ӕрцыдысты журнал «Ногдзауӕн» алы фӕлтӕрты иллюстрацитӕ чи цӕттӕ кодта, уыцы авторты куыстытӕ. Экспозици саразыны хъуыды разынд аивадон редактор Дзиуаты Земфирӕмӕ. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ацыд дыууӕ къуырийы бӕрц. Копилась коллекция иллюстраций. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ нӕм ӕмбырд кодтой иллюстрацитӕ, куыд мӕнмӕ, афтӕ иннӕ нывгӕнджытӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ мӕн тынг рагӕй фӕндыд ахӕм равдыст бацӕттӕ кӕнын, фӕлӕ мын хъыгагӕн нӕ ӕнтыст. Уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй ахӕм стыр куыст бакӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Мӕ хъуыдыимӕ сразы нӕ журналы сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕ. Сӕйраг хъуыды уыдис ахӕм, ӕмӕ равдысты хъуамӕ уыдаиккой куыд журналӕн иллюстрацитӕ, афтӕ нывгӕнджыты сфӕлдыстадон куыстытӕ дӕр. Чиныджы графикӕ куклатӕ равдысты ӕдӕппӕтӕй ис сӕдӕмӕ ввахс куысты. Се хсӕн рагонтӕ дӕр, зӕгъӕм, журналы ӕддаг цъармӕ суанг 1930 азты цы нывтӕ бахаудысты, уыдон дӕр. Экспозици ахӕсдзӕн ӕвдӕм ноябры онг. Ахӕм равдыст саразын махӕн нӕ редакцийы йӕ фӕнд уыд нӕ аивадон редактор Дзиуаты Земфирӕйӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕ нывгӕнджытӕ абон цӕгдӕр сӕ нӕмттӕ хъуыстгонд кӕмӕн сты, уыдонӕй бирӕтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ скодтой Ногдзауы ӕмӕ, зӕгъӕм, Джыккайты Мурат бирӕ азты размӕ куыд ныв кодта Ногдзауӕн, абон дӕр ныв кӕны. Ис ахӕм цымыдисаг историтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон дӕр радзурӕм, стӕй сӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр зоной. Зӕгъӕм, нӕ аивадон редактор Дзиуаты Земфирӕйӕн йӕ фыд Дзиуаты Батрадз дӕр ныв кодта, йӕ фӕстӕ та Земфирӕ дӕр райдта ӕмӕ у нӕ аивадон редактор. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕртӕ, ногдзау чи уарзы, чи йӕ кӕсы, уыдонӕй зоной, кӕй сын фыдӕбон кӕнынц ӕмӕ сыл кӕй архайынц мӕнӕ нӕ ӕрмӕджытыл, ахӕм нывгӕнджытӕ. Журнал «Ногдзау» очень старается не только Журнал «Ногдзау» тынг архайы канд ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ парахат кӕныныл нӕ, фӕлӕ ма стыр ӕргом здахынц сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хъомыладмӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлтты руаджы та сын ӕвдисынц нӕ курдиатджын нывгӕнджыты хӕзнатӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Дзӕбӕх ут!